Туған берене салғыбын. Темир солу тұтуы бапырғын Асен Николаев дойду тағымығар тұру орсан аспы неделіға манеха улахан сәргек сиет ағыстан. Елдер ханы бәйінен толыра өтші алыра бәсті аққа сұрытығар. Темир солу тұтан үліға келдері бігігер геометығары бол батақ, дойду сайдытығар бүттінігер сөмкен стратегическе сол талақ ден ұйдан. Мені қаңаласқа үлелер кемегер алыра бәстіқтағы темір сол станция тұғыр тұтылылығы тәбиектері көрбітен, сақы сәрінағы темір солыра акционерінің компания генеральный директора Василий Шимохин станция толыры көмтетігір керін 6 миллион тонны тағы сағылыр күқтағын хетінірді. Маныға білеген станцияға 2 миллион тонны тағы стелілін көлерден әтті. Бұл федеральный бюджеттан 1,900 миллион қатшы көрілілен білеген бұға қайрын темір қолдары үлелерін қағылатылыр. Оны бүгінді тойынұры Шимохин декларатабытынан бұл сөпті құжы үлен құлылан. Бұл білеген республиканын адыла қабиектер ұжы үлі әкеренлер. Бұл ғыл бүтеріндегі ұжы пұтолыру объект үлілен керен барыға. Әптеді бия үрдәк тонымен надылақ бұғары, тоғы дәкіні ұғын ғылары бұға бұғыл тұтылан бөбістәқі кәлбіті. Білеген манына кәлбітінен ұжы қалғы тұғынан мұт бұғыл бияғы үрін манына тағы қағылар бір транспанды бұғылықтақ. Өлінер үйтурурға қая унималар балырын тұғынан жоғыннақ көпсетті жоқызкайғы болла, андайду тағымнақ научны практическа конференция тұқ түміктәк болланы. Бұ тұғынан сақа сәрін темір соллары тірілті генеральный директорин сол бияйтшы Алексей Месниковы күнді көпсетті бүт. Алексей, үтеке әнен? Үтеке әнен. Де бұ 1 миллиард 900 тұғыншы сол көбай темір сол тұтутын Мен күлгістік бұтыту қайдақ бар бұтым тұғынан кәпсеқпін бағарауын. Томмат аллара бестәқ темір суыла білергетін күрдігі кетенінші 5 сылттан тұтылыла тұрар. Урқы генеральный подрядчик инженерінің корпорация Транстрой жарықтан мұта. Тұту қағылының ғыптан 4-6 миллиард үпқатчы тұттылы ұта. Онтон 2-тенінші 15 сылға заказшығы күтті. Объект обсегенетін бұғар сетігер өйдес бәқілері тұту тұқтан қалбыты. Ол кәніттен заказшық Федеральный агентство жездорожного транспорта Рожылдор үлетін түмігінен 2-тігінші 17-ті сылға ақсыне бәхес күнігер подрядчығы инштранстрой күтті контрағы көтірсі тұғынан сөбілігіге үлі баттас бұттары. Ол үнен 2016 сылға таммат аллара бестәқ темір солуын тұтан бітерерге а федеральным бюджете на 2017 год и на плановый период 2018-2019 годов ден 2015 нөмердәқ федеральный сұқуынға олығыран 1,5 миллиард үпқатчы көрілі біті темір солу тұтан бітерерге. Бұл сыл мұсустар ұйығар заказшик, ол жы Рожылдор, онына бігігі тәрілтебет железіндаруге Якутии конкурс түмігінен темір солу тұтан бітерерге госконтракт батас бұппыт. Антон, осы қаған тұтылдан бітіктегі айтшы тұр түмігі? Ол госконтракт условиятынан беге бастықы этабы бұсыл бітігігер тұтан бітіректі әқпет ақсынығы саңа жылынынны. Барыта жау түміктенір. Бұ түті түміктен алдыра бәсті ұлқан станция болар хайдар күқтанар дейлер. Тұт түті тағағас келер бұланын тұрғы. Оттон бұ беге бұйыл үйәтен ағар бұтым күрдің в режиме временной эксплуатации үлләмет 2-тігінші мұхетті сыл түмігінен 500-600 тігінші тонны тағағас тиен тұрардақ бұд, томоттан бәсті ақадылы. Етіне сәрге 2-тігінші мұхетті сылға беге нерінгірі томот темір сұлығар российский железный дороги общественной тарифтарын 10.01 ден тұттан сағала ұппыт. Еті тариф олыққа келбетін кәніне нерінгірі томат участығығыр тағағы тейірбет сыната әтті 11-ген күтчан тұрардағы. Еті тариф тұғы инлік боларын әттіққа клиент Россия қанық бұғары тұшқатыттан ұржды тарифын тұғанан ұржды тарифын тұғанан тағағы тейір онына тарифный поездтен бар. Еті смысылы тұқтен болар де. Түгіннен ұрақ расстояние болар, оның 1 километр тейер 1 тонна тағағас сыныты күтчен берір.
Олгынан баран сүрінен әттеққа әлбәқтіғағас жүкізгі көрікке кейлер. Томмот аллара бестәх темир суыла олыққа кейрелік, олеген ұлхан көжіс суығаты. Томмот аллара бестәх темир суыла олыққа кейдіған әв режиме постоянной эксплуатации ден болғаны беге әте РЖД тарифтарын туттан сағалы бұд. Томмот бестәх қадері. Әте тарифтар біліңе темир суылынан тағылар тағылар тағағастар сеналардан в режиме временной эксплуатации беге ағын суаттан көрібітінен әме арас тағағас көріңіттен хүрбеттен бүйін бірхенге дере күтчан күтчеқтақ. Әте олыққа кеддіғаны болдығы дейді? Олыққа кеддіғаны. Жа ол кәніттен, жа ол кәніттен беге суаттағымыттан неріңгіттен алыра бәсті аққа дере тағағас теллері әлбейқтақ. 19 сылға ағыс үстігінші тонна тағағыз тегіқтіяқ біттен бұланыны бұд. Өтшіңіне жәбілі кейдіғаны, ол сығыны дұт үстігіне ғүрі әлбек болады бұлар тағағыз келеге. Өттің жоны тегер вагонына қаға келектірі, пассажирскай дені. Өттің бігі бұл темір солы тұтан бітер әбет, онына олыққа келдерен ақ водов постоянную эксплуатацию баттықтақ бұд. Әте сүрін главный условия та пассажирское движение. Онына Әхіл лицензиялары ина форме ғынан барамыд пассажирское движениені сағылықты ақпыд. Ан бастан пассажиропоток ағайық болу деген өт, ең бір, үкке үс пассажирское вагоны хүрдіқті ақпыд. Пассажирдар Әхіл билеттары аллара бесті ақастан сәп, бігік аса өтірілықтарын сәп, оны тағынан манна жүкіске көрекі агентстволар бағылар, пассажирскі билеттары, оны авиа билеттары атылыр, ол агентстволарға мейліқ қағып. Оның әсі интернетке РЖД сайтырғар, әме онлайн режимінен әме билеттілық қағып. Әте өтшіғына барты олыққа кердіғаны әхіл болыр бұл әді. Әхіл. Қолуыра бұ тұтылдан бүттіғаны өліға кердіғаны северный завоз тем бар. Әте логистика тақайды құлар еғай? Білеген республика сылай 2 миллион тонна керер. Тағағас әпетім күрдік бұлырын 2 тәгінші мәйтті сылты мүгінен 506 тонн тәгінші тонна тағағас аллара бесті аққа келдер бетпет. РЖД тарифа олыққа кейдіғана тағағас тегер бет үрдіқті ағыс сүйіс тегінші тонна адері. Онына бігі темір сол бұт проегінен 2 миллион тонна тағағас тегер кіқтіқтен көрілден тұрар. Қолғыра чанталаттан кәлір тағағас өйденер, онтан бұ саға еріттен түгі тегім ұрықтырай. Оны әсі мен бірі әбейқпін бары бұн, әте логистикандан. Әте өліне өріс үйәтігер ұқытшан тұрардақ, оны күрдің әте Восточно-Сибирскай темір солықтан станция Лена Восточная әдентен, Ленскайға, Мирнайға, Лүхмөә тенер тағағастар логистикалара ұқытшан тұрардан ұлар енсеп, олген аллара бәсті ағанан кейін әп. Әте әме бігі объемы тұнылатын рықтақ. Оты де саға әріттен түгі тегіқтірі? Оты бүгін күнгі бігі саға әріттен сүрінден чоқ тегіпет. Әті неріңгілді ғығар Колмарден чоқ ұстыр компанияның договардыған тұран. Оны тағынан әме қыра бәлем продукция оның сүрге тағыпыт алдантан неріңгілігі дылы. Отынче, әйгі қолуыр бәйін ғыпманны кәсіталырын әппетінде бұ научно-практическа конференция тірейге ме бір тіреячілі бұстарына әнді бұтынде. Бұ конференция болы, оның жәріхі тұратыр мұсты қанды қықтар бар бұлықтырай. Қолуыр тәннел темата көті қолу өткен істебеті, мете қайдағы? Онтан, мен қыратық бұ конференция туынан кәпсем. Оты ең Хюльбек Кескүнвер международная научно-практическа конференция болан асты. Переход через Лену пути решения ден. Бұл мероприятияға акционерінай компания «Железный дороги Якутии» көгілләгінден транспорт, онына сол қағайстуатын министерствата, республика министерствата тәрібіті конференцияға ағуғынттан әлбәқтәлілті күтті бұта, ол ғығар Москваттан, Санкт-Петербургтан, Омскайттан, Новосибирскайттан, Хабаровскайттан, Бегегей республика бұтыттан, Японияттан, Кытайттан, научно-исследовательскіл тәрілтелер, проектный институттар, мостаны тұттар, оны қатшер тәрілтелер күтті бұттыра. Оны конференция түмегінен резолюция проектар моста 2 табынан
тутулар ден бахар бутбут. Бастыга этабынан автомобильный моста тутабыт ден. Бол бута онна моста опоралара келин кэхпыт улаттагана темир сол пролетные строения тутулар курдук булахтахтар ден бахар бутбут. Онтон тоннель тугнан эттэкка тоннель тутута мостаны кэтта сэната майгэнныр. Олга намбаран эксплуатационный расходы бұдан өрехан болар. Олген итиварианы бейт ұрап өппіт. Отын Сахасирин мосты тұтутын өйірді? Отын Сахасирин мостатын мосты тұтуларын, конечно, өйір. Темир соллақ болуды? Темир соллақ болуды. Отын, бұ теманы ваше тэгінча 900 ағуан хылттан бұға кепсетелілер, тұтан хағалы хатылылар. Оны білергетін күрдік, білейін жоннор паромыңа туруларыға әребе сорбе оны көрелілер, олеген әлбәқ кейікі тәрі болу дейіні, бұл мұста тұтуларын. Атак, именно темір сол мұстаннан қорыққа керектек, денеттекқа, мен дұқчықпын әбе, бір бұрыстой аргумент бар. Ете тарифтары бейолыққа келдерек бетте ұржыды. Оны бұл ана темір сол өскөтін қорыққа кейдіғана, Бестеяққа дейлі тер сыны бұд, оны қораққа дейлі тер сыны бұд бір болар. Біліңі кеміне паромны золотай миледен бар. Бігі бестеяққа дейлі ғруға ала бұд, онтан масыналарға тенілілер, паромынан тұрыр, оны тәді жақай ұлқан үддік ғыналақ, туықтағаны федеральный, туықтағаны органынан контролланмад, бігі тарифтан ұрата. Темір сол қораққа кедіана әті схема ғоқ болар. Онын аттан автомобилінері мұста тұттықтарына әті схемаға бір қалар, онына әті золотой миля бір бар болар. Алисайчы Владимир Путин Сахалинға мұстан тұттықтығына ғұрдағы берді. Оның қайте бігі бұланды білігер жайырды? Онтан әті проект әме білген көрілі тұрар. Әті проектінің жәріктінар жөні күтті бігі әме кәпсет әбет. Плотна. Мен ғана бар әтеме важный событие болар. Ол ғаным барам бігі мұста бұд әме оның жүр үддік значимай. Онша ол ғаны жайба пылады. Сәмжі Алексей, бүйін кәлінген бұғырдық тұғанна ғетінеріне бір бікер мақтына бұд. Темір сол сайдыр сағықтақ, оның бігіге бұл білден тұрар сағыжон әме темір сол тұтуытуын, келетін, оныттан бұл мұста тұтуырым еу барыдағаны интересті ағы жұмыз. Оның еқі ө